Bismilláhir Rohmánir Rohím. Duniya gagura asó de Rohingya bái boinain, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja uggúa riportor babote hotá hoiyúm. Uggúa riport Thungkinor torfóttu riport uggúa goijjé de ARSAr hélaf. Kiyór háwala diyóre riport ibáre niyalaiyé hoódde e jinísor babote aijja e vidiyor mazé zahir goríyum. Bormar insaniyotor hókolla buliyóre uggúa UN ottu riportar baccíl, zibár nam Thomas Andrews. Ibár torfóttu Oktoboror 25 tarík 2024or mazé uggúa riport niyalaiyé de hóittor nofatawala. Hé riport híbar háwala loiyóre Rohingyar activist Thungkin, zibá Burmese Rohingya Organizationor president hísafe ham gorí za, zibáre shortor mazé BROUK hoó, hé BROUKor presidentor torfóttu UN or riportar ibár háwala loiyóre uggúa riport niyalaiyé, ze riportor mazé becá-becí jinís ókkol zikir goijjé, héçe bútore Bormar hókumote zulúm gorédde iínoré bicí highlight gorí buzái deháiye, Mog bagir torfóttu Rohingya koumoré zulúm gorédde yíanor babote hoói deháiye, ze hodún Rohingyar armed group ókkol, Arakan Rohingya Salvation Army asé, RSO asé, ARA hoiyóre asé. Tinnúa groupor namoré zahir goijjé, ze grouppune Rohingyalla ham gorédde noó buli hoiyóre Thungkinor torfóttu híbar riportor mazé zahir goijjé. Aró hoiyé de Rohingya koumolla, Rohingyar hókolla, Rohingyar hókor mazé Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttu ham gorédde nái, héndilla RSOr torfóttu gorédde nái, héndilla ARAr torfóttu gorédde nái. Itará Rohingyar hókor mazé ham gorédde noó, itará Bormar militaryr hókor mazé ham gorédde buli hoiyóre BROUKor president Thungkinor torfóttu híbar riportor mazé zahir goijjé. Ei jiníssan kiyólla zahir goijjé, hé zikir boóut dhoilla dolil ókkolóre deháiye Thungkinor torfóttu. Arakan Rohingya Salvation Army hoódde ibáye 2017ot mazé héndilla Bormar fulic gáñthir mazé hámla goríyoré Bormar hókumotoré yián cúzuk gorí diyé de Rohingya koumor uore clear operation solaibar héndilla mouka gorí diyé buli hoiyóre riportor mazé zahir goijjé. Itará Rohingyar hókor mazé ham nogorédde buli yíanor konggorí saf gorí zahir goijjé Thungkinor riportor mazé. Kiyólla hoilé itará Bormar hókumotor militaryr saidot mazé zaiyóre héndilla Mog bagillói larái goríbolla buliyóre hítara Bormar militaryr saidor mazé ham gorédde buli héndilla hoiyóre híbar riportor mazé zahir goijjé. Ze Bormar hókumote Rohingya koumoré genocide goijjé, hé genocide goijjé de héndilla uggúa hókumot, héndilla uggúa militaryr fúañrati Rohingya koumor armed group ókkole zodi Bormar militaryr saidor mazé zaiyóre Mog bagir hélaf Arkanor mazé, Mongdu Busidongor mazé larái gorér, héndilla zodi hoódde óile hítara keéngorí Rohingya koumolla ham gorér buli hoiyóre híbar riportor mazé sóal foida goijjé. Ze Bormar hókumote Rohingya koumoré genocide goijjé, é hókumotor fúañrati arekbar Mog bagir hélaf Bormar hókumotor saidor mazé tákiyóre hítara larái gorédde héndilla yíanoré sóbut goríyoré hoiyé. Mistor Thungkinor torfóttu híbar 53 fatawala riport híbar mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr babute, héndilla ARAr babute, héndilla RSOr babute e riport pec nombor 3 nombor mazé yó ítarar babute zikir goijjé, 8 nombor mazé yó zahér goijjé, 28 nombor pec mazé yó ítarar babute zahér goijjé. 44 nombor pec mazé yó ítarar babute zikir goijjé. E jinis ín kiyólla hás gorí am Rohingya koume Arkan Rohingya Salvation Armylla buli hoiyóre Rohingya koume zan dibolla toiyar óiye dé, héndilla uggwá organizationoré Brokor presidentor torfóttu Rohingyalla buli ham nogorér buli hoiyóre riportor mazé zahér goijjé dé. Ítara endilla uggwá baade uggwá riport ókkol ín kiyólla toiyar gorér, yíanor fisé hás gorí Arkan Rohingya Salvation Army ítararé kiyólla Rohingya koumor activist ókkol dec bidecor mazé ze manúic ókkol asé, ítara Rohingya koumor am group ínoré kiyólla inkar gorér, yíanor fisé ki asé hoódde e jiníssán aijja Rohingya báindoré kúliyóre aró hoibár kucíc goríyum. Ze báiyainde internetot hóbora hóbori soóde báiyain ókkol asé, añárar Rohingya koumor bútore front lineor mazé, international levelor mazé activity gorédde special hoggwá maincóre tuáñra dekíba. Ítara international levelor mazé Rohingya koumolla buliyóre muúntu asé dé héndilla hodún activist. Duniyai dariye siné dé héndilla Rohingyar morotfuain, maiyafuain ókkolóre duniyai siné dé héndilla manúic ókkol. Duniyar muúntu aiyóre Neselongor torfóttu edde Thungkinor torfóttu Rohingya koumor am gurúforé kiyólla inkar goré dé, e jiníssán Rohingya báinde nozanó dóile aijjar vidiyóttu tuáñra hotágan fúni faribá. Rohingya koumor am gurúf ókkol asé, iínor bútore becá-becí bec kom ókkol dahá giyé, mazé mazé Rohingya koumolla ham gorér buli hoiyóre awaz de dé héndilla yó dahá giyé, mazé mazé Bormar militerir sáidot mazé ham goré dé héndilla yó dahá giyé. Ziyán intanetor mazé becá-becí fúna giyé. Ze jiníssánoré am Rohingya ókkolé ar fúinno dé héndilla tákibo, Bormar bútottu héndilla Rohingya báinde awaz ókkol diyé dé asé dé, ziínoré social mediar mazé boói tákiyóre media cokolor mazé koumoré fúnaiyé dé asé. Bormar militerir fúañrati Mog bagir hélaf larái gorédde héndilla voice record ókkol héndilla YouTubeor mazé live boói tákiyóre fúnaiyé dé asé. Ze jinísor am maincé héndilla sówal tuille dé tákile yó golot estemal goijjé dé asé. Boóut Rohingya báiyainde e hotá fúni faijjó dé héndilla tákibo, Bormar militariye Rohingya ziín Arkan Rohingya Salvation Armyr manúic ókkol asé, itaráre Bormar militariye átiyar der buli, itaráre héndilla Mog bagir hélaf laráir mazé estemal gorér buli héndilla becá-becí riport ókkol fúna giyé dé. Iínor hawala loiyóre Rohingya koumor hókkor mazé itará ham nogorédde híin hoiyóre Brokor presidentor torfóttu inkar gorí riportor mazé zahér goijjé. Héndilla Brokor presidente zahér goijjé dé héndilla noó, yar boóut age lóti Arkan Rohingya Salvation Armyre inkar gorédde e jinísor yiáno tuáñra fúniyóre zanisó. Aiyó añára cúruttu lóti hítarar lói mukálef gorédde Rohingya koumor Activist ókkolé report ibáre yó añára sai. Hás goríyoré Okthobor 2020 mazé Rohingya koumor activist ókkolé ARSAr hélaf awaz dil de dahá giyé. 7 tarík 12 mac 2021 mazé Arakan Rohingya Salvation Armyr against 21 Rohingyar organization ókkolé against report niyalaiyóre hoiyé de ki ítara Rohingya koumolla ham gorédde noó buli hoiyóre zahir goijjé. Yá baade 2023 January 18 taríkor mazé Zero Pointor mazé ARSAr káñthir mazé hámla goríyoré hítararé nistó nabud goríbar kucíc goijjé. Iín beggúlun kiyólla Rohingya koumor bútore ói aiyér hoódde e jiníssán Rohingya báiyaindóttu zana nái. Rohingya koumor aám guruf ókkolóre kiyólla inkar gorédde? Inkar goríyoré ki goittó saádde e jinísor Rohingya báiyaindóttu zana nái. Rohingya koumor bútore age ar fisé boóut dhoilla aám guruf ókkol tákileyó ehón ziín activist ókkol asé, ítara beggúne miliyóre Rohingya koumolla bóliyoré endilla uggúa independent uggúa aám guruf banaibólla kucíc gorédde, toiyari gorédde, duñra-duñri gorédde, e hotálla bóliyoré Rohingya koumor aám guruf ókkol ziín Rohingya koumor muúntu koumor hókolla ham gorér bóli hoói muúntu asé, ítararé inkar gorédde uggúa aám guruf toiyar goríbolla. Ze guruffár mazé honó duniyar kanunottú homi no táke dé, héndilla uggúa Rohingya koumor activist ókkolé aám guruf banaibólla duñra-duñri gorédde hétolla bóliyoré ze aám guruf ókkol ehón Rohingya koumor muúntu asé, ítararé keliyar inkar gorédde, táke ítara Rohingya koumor hókkor mazé ham nogorér. Hé hísafe Rohingya koumor hókkor mazé ham goríbolla bóliyoré hítara uggúa aám guruf banaibar toiyarir mazé asé dé, yíanor especial muk zobani tuáñra Mister Nay Soe Lwingor muk zobani tuáñra fúniso. Añár nam óilde Zafar Shah. Amor zendán asé, yíanor mazé ehón añárattú tó boóut dhílla asé, boóut tinnúa sairgúa asé. Te iínoré ki añárattú hondilla goríyoré fous uggúa ói aibó dé. Iínoré dola goríyoré, iínoré unite gorí di, iínoré zoma gorí diyoré, yá uggúa asé torika. Ar hodún hoódde noó, iínoré zoma goríyoré goríte thaim zaibói, ar uggúa noiya bana foribó. Hoi uggúa asé torika. Te hondilla torika uá one bes buzó. Ar añárattú ki lek óiye dé, yían banaibar cólla, ki thiañ nái dé, ki hoicca hoóin nái dé, lorai goríbolla ki nái dé, ki lek óiye dé, yían añárattú one ki buzó. Añár opinion aññí ere existing asé dé, iínor hotá kissú nohoiyúm. Kiyólla iín honó aññí officially hoiyá, añár opinion baade, zedukkún añár loiyóre alliance asé, ham gorér, iín añára joint statement niyalaiyóre yó hoiyá, boóut, boóut time or mazé hoiyá, iín añáráre represent nogorér. Yíantu Nay Soe Lwingor awaz tuáñra fúinno, hítarattú age lóti joint statement niyalaiyóre hoiyá asé bóli yíanoré híbar interview mazé yían zahér goijjé. Héndilla Arakan Rohingya Salvation Armyr hélaf hítara 21 22 partiye joint statement niyalaiyóre hítara Rohingyar hókkor mazé ham nogorédde bóli hoiyóre yíanoré inkar goijjá asé bóli hoiyóre híbaye aróbbar yíanoré clear goijjé. Toi ei hísafe ítarar hotá añáttu hoó noforer. Ehón añáráttu lagedde ki hoilé, ziín educated intellectual asé, iínottú lead gora foribó hámaka. Lead gora foribó youth ókkol participation. Hámaka zedukkún fonná foijjé youth, iín bekkún táka foribó. Ar ere zedukkún ere fonná forók noforók, nizor koumolla jan di feli faribó, endilla ki hoilé niyot sáf goríyoré aibó hoilé iín bekkúnottu join gora foribó. Kiyólla endilla añáráttu lagedde uggúa systematically, professionally, under the administration of political wing. Ere asé dé iín or mazé political wing asé nái, iín ehón añáttu lamba hotá hoitó mone hoó. Lekin añárattú zendilla lager íba óiye de systematically, professionally, ekkán dec hon baade hondilla uggúa standard army asé, endilla añárattú lager. Oh my God! Wow! Toi añárattú ehón ói no aiyé de yián ekkán, ói no aiyé de eri. Lekin hámaka ói aibálla torika asé. Añárattú hono resource, tuñí fusár goijjó de íba, yián óiye de resource. Añárattú youth asé, women asé, intellectual asé, educated asé, buijjó né, experience asé de manúic asé, añárattú resource bekkún asé. Community r bútore majority gorif óileyo, community r bútore tuañgor asé de manúic bout asé, inor uore dil asé de manúic bout asé. Hono uggúa koum, endilla koumor bútore beci hom, zin ere ki hoile mafiyat dilla hodún táibo, baade hodún nizor koumor ere zin zulum gorer, inor side loiyore hodún goddar ói táke de hodún táibo. In baade beci issa 99.9% hámaka nizor koumor uore muhábbot asé, ador asé, nizor koum ekkán freedom faade, azadi faade, yiánore saade. Buijjó né? Toi añárar koumor bútore zedún resource asé, in loiyore añára bout kessú ham gorí fari. Baáror support sára uddá. Tarfore yó in ekkán beci bodda ham de étalla, añárattú baáror support ó saá foribó, internal support ó saá foribó. Lekin hono añárattú aijja nai de kessú nai. Añárar komzuri óiye de ki óile, añára uggúa cúndor gorí miliyóre, ekkán cúndor gorí strategy bair goríyore ham gorí no zani. Ere problem óiye de ki óile, bekkún óte goré tuñí kiyólla zaiyóre no morer, no milor. Endilla yó question táibo. Ji. E hodún ki óile manúic fraud goré de, inor zoriya hodún zaiyóre mili no fare de asé. Toi étalla ere ki óile, beci basiyóre yó ham gorá forer. Kiyólla koum ibáre completely destroy goijjé to, ji, morally bout kessú damage óiye de asé. In bekkún saá forer de étalla kessú ham intú goittó zaile, uzu zaite zaite ar kiyá beha ói zagói. Étalla ekkán icára time lage de, añí dekí de. Incállah hámaka ói aibo. Youth or bútottu yó beci dil zole de yián ó dahá zar. Ere añára baáre ham gore de yíanottú yó beci dil zole. Toi eddin to eddin hámaka ói aibo, añár kiyale yián time beci lamba ar no tákibo. Kiyólla bekkúne deké de añára endilla ham no goríle añára dec completely hárai félum de yián bekkúne dekíbo. Ji. Acá gorí de Rohingya báinde Neselongar awaz tuáñra fúni faijjó, ítara endilla ekkán cestha gorédde Rohingya koumolla bóliyore endilla uggúa arm group, héndilla duniyar muúntu organization banaibálla bóliyore hítara kucícor mazé asé de hétalla bóli arm group ókkolore hítara hámica inkar goré de, ítara koumor ham nogorér bóli hoiyóre hámica inkar goré. Rohingya koumor arm group ziín ehón asé, iínoré hámica Rohingyar activist ókkole boycott gorónor ekkán reason óiye de hítara uggúa independent arm group toiyarir mazé asé de hétalla bóliyore hámica oinno arm group ókkolore boycott goré de. Rohingya báiyain aiyédde muúmikká thaimor mazé Rohingya koumolla hondilla ki ham ói aibo hoódde dua goró, Allaye añárar koumoré kamiyab goré fán. Bout bosór óite bout dhoilla group ókkole bout dhoilla koumoré lalsi di bahana diyóre héndilla koumoré dukkót féladde hotalla bóliyore ítara uggúa noiya independent group toiyar goríbolla bóliyore international levelor mazé duñra-duñri gorér, ziyánor zoriya Rohingya koumor nojuwan ókkol, student ókkol beggúnottú hissá luwa foribó de yíanoré zahér goijjé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.